Tres, ahí, ahí, ahí. Muchachos, es un recorrido de 10 kilómetros. Vamos a aprovechar la salida de aquí hasta Pavas, que arranca ya la pavimentada. Traten de darle un paso largo, que no se desmadren ahí, pues, porque no van a quemar en la primera etapa. Esto les sirve de calentamiento, porque luego viene la etapa ya excelente, que es donde arranca pavimentada y para llegar al pueblo. Listo, ya una vez lleguen ustedes a la carrilera, ya hasta ahí llegó la subida, listo, y ahí para abajo es puro descenso. De ahí para allá sí se van a desmadrar ahí sí. ¿Listo? Pero no antes porque se queman, no vas a tener un calambre para subiendo o algo. ¿Listo? Es el primer evento 10K táctico de ISO. En muy pocas partes del mundo lo hacen. Ahí tenemos referencia de los amigos de Brasil. El ISO es tan amplio que no siempre es como decimos, el tirar pepa. Muchas veces la gente se frasca de un hueco de ISO. Es eso, nosotros eso es lo que queremos llevar a que se mire como un deporte, porque la exigencia física y psicológica es bien importante en este deporte. Dale, dale. Rápido. Vamos, vamos. Yo creo que ya puede entrar ahí, ¿vale? Yes. Uy, yo voy a agarrar a Maca, la chimba. La Maca, por favor, la Maca.